zoo tag nrho rau kuv ib tsoom viv ncaus mos thiab tshua. Hnub no ces peb kuj mus yuav tau ib tug npua coj los ua ib pluag tos vauv lawv tuaj ntawm tsev no thiab. Ces kuj tsis muaj dab tsi npaj ntau thiab, tsuas yog tias ua kom tau me ntsis zaub mov siav ces vauv lawv tuaj txog ces yuav muab rau noj ua ib nyuag pluag tos lawv li no xwb na. Es muab tsom tsom rau nej tau saib. Caum peb, peb kuj muaj cov niam tais los yog cov kwv tij neej tsa nyob deb ze lawv nyob Phav Xaam los yog nyob Tsib Chaug Ob lawv kuj tuaj koom peb thiab no. Sawv ntxov no ces lawv tseem tsis tau tuaj na, ces ib pliag lawv tuaj txog lawm os. Niam hluas coob kawg. Angel, Angel, thiaj txawj phim koj niam tub, yug ib tug ntxiv os. Pom lawv cov ntshaw tab sis yus tsis, yog kawg. Ua cas hnub no phooj lig nws ua kiag tus me nyuam ntxhais lub paj qaij kiag. Phooj lig, haib tiag tiag los hnub no ua kiag lub paj qaij kiag tsis tsawv no. Twb tsis tau ua hluas nkauj txaus es kav tsij ua yav laus thiaj li os. Ib leeg tag ib qho ib ntus nyuaj nyuaj lawm. Ua cas muaj leej twg lub tsheb? Tus ni me ntaus xam khab heavy. Ua cas nej tsis nqa ib daim los ntxiv? Ua tshuav. Pab no ces pab niam mov no, no ces yog nyab yeej peb sawv daws ua mov no na. Peb nyob tim no ces peb ua mov li no xwb na. Tos li, hnub no phooj lig ua zoo nkauj xwb, phooj lig tsis yog tuaj ua mov na. Phooj lig muaj neej tsa nyob Meskas xa los dab laug coob na. Tsis yog niam ua mov, chim no mas tsis xav tsw qaub na. Phooj lig koj mus Nas Phees tiag los? Ua tos li nws ua zoo nkauj ntxiag xwb. Ua yog cas muaj phooj lig koj yuav rau kuv muaj nyiaj koj mus. Lub caij no yog lub caij tsis khaub ntswg yam phooj lig hais, dhau qhov me nyuam me es yus txom txom nyem los. Nkaus phooj lig thaum ub koj plaub tug ntau sav los. Koj kuv cov ntau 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 pawv tag li thiab na. Tsib leeg ntiam. Ua cas tsis tau. Mob dhau, tus yoov txawv txua. Ib ntus no phauj Vam Xyooj rog yom. Puv kiag os. Tej zaum tau zoo noj zog. Chim no peb cov nqaij ci. Tab sis nyob qab los xyuas muab kom sai zog nyob twb siav ua ke. Yog kuv tias li ib vaum li nws tsis los. Ntsev muaj mas. Ntsev ntau ntau. Txiv neej muab tshem los. Khwv dhau li os lauj. Nplog kuj teeb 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 tsev kaus ib tag kis no lauj. Kuv ces hauj lwm ntau ntau ces nyuaj nyuaj siab ces kuv tsis tau tsom li na. Ces tsis tau tsom li ces cas no tsom rau nej saib tias lawv kuj tuaj teeb tsev kaus tag thiab. Ntawm wb no ces muaj qab ntoo ntau ntau ces zoo nkaus kuj ntxov ntxov ntxoo kawg thiab. Chim no ces txhoov nqaij tag lawm thiab lauj. Npaj, tab tom npaj yuav muab cov nqaij coj mus ua tso na ces qhov no yog rau mov. Muab kiag cov tav tshiab no pom los cov tshiab nyob hauv lub tub iav koj ne. Thauj kiag ib kav rau nrad, ib kav rau pem no, thauj ib kav tuaj pem no. No yog siab iab. Ua cas muaj ob tug ci ci tau cov hnyuv ko rau nej noj thiab yom. Tej qoo. Peb cov me kwv tij Hmoob Hawj sawv daws tuaj sib pab ua tau li no noj tshais tso na, siab iab xwb na. Saib na, lub zos no yog zos Xub Xa Las. Mov nyob hauv thiab no mog. Lawv nqa lawv tag thiab, lawv cov rooj mas lawv cav ua zoo li zoo puv nkaus tod. Peb nqa tais yees los mas, peb nqa tais yees los rau. Es peb cov nyab thiab niam dab laug thiab niam ntxawm thiab peb sawv daws ua ntawm no na, peb tab tom rau lub taub no mas ntxim qab kawg nkaus li. Cov no yog cov dib paj nag hmo kuv yuav nram tab laj ua xij cov taub no na. Peb Hmoob ces yog noj pluag qab tsis muaj cov zaub tsuag no ces noj tsis tau. Dab pov los tos tos tav no yog tos tais kua taub, dab pov koj puas nqa lub tais los, tais yas nqa los? Twb os thaij rau suab vaib lawv saib no. Ub, es peb cia, mam li muaj ib qho rau lub tom ko yom. Cas nplog tsis paub xa tuaj. Wb tag kaum tawm lab yog txog 20 lab no. Muaj ib qho nqaij ci tod. Ces peb pab poj niam noj nram no na, ces cov txiv neej noj nram no. Tsis noj ntej kuv mam los. Thaij kiag ib lwm ces los. Twb rau ntawm ko lawm yog nej tsis noj mov. Peb twb rau lawm ko yam tsis los noj mov. Ua, nej yuav tsum los nrhiav nej ua chim no twb rau tau tas no ne. Seb tshuav qhov twg nej mov tas ces rov qab los nqa nrad lam noj. Sawv daws noj sawv ntxov li no na, noj me ntsis tshais me ntsis no rau. Cov mam li sib pab ua hauj lwm dua. Ib niam txiv xob tua koj tsis paub na, nej nyab Foom es Lis Khawm Iaj nrog nws tus txiv pem lawv peb muab tua nrog dab tsi, peb nyab Lis no na. Peb nyab Foom nrog niam Lis tus txiv lawv pais ntawd tus xob tua na. Es nkawd ib niam txiv, ob niam txiv noj mus pem, mus raug tua tag nrho ib tug nyab Lis tus, ib tug nej tus nyab Foom ko tus los? Ua tus niam tuag tib si los? Hais xob tua ntawd na. Me Choo koj mus nrhiav yog los tuam, tus ntawd hu. Ua cas ho muaj neeg xob tua ntawd na los? Lawv ib khob me hau thiab. Puas yog? Kuv xiam ntsia kuv nyuaj nyuaj siab nyuaj kuv tsis saib fev ob peb hnub no. Puas yog na? Es kuv pheej khiav hauj lwm khiav hauj lwm, npaj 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 coos kuaj txog no li. Nkawd nyob ntawm teb tias nkawd cov qaib pw, nkawd mus txhom qaib pw, xob tua nkawd ib niam txiv ces tsis nco qab li. Ab, Yij Tuam, cas xyoo no zoo nkaus wb xuab wb khwv nyiaj qos tav no wb tsis khaws tsis tau ib kis nyiaj lawm. Wb muaj lub yias ntawd sis me zog lawm. Lub yias muaj kawg. Lub yias muaj niam hlob muaj lub loj. Wb lub me me xwb. Tam sim no ces Paj Xeem nkawd ho tuaj lawv qab ces nkawd los qhov noj mov no na. Ces teeb ub no lawv twb ua tag twb rau tag yog yim lub teeb ces ho tam no ces los rov qab ua ib lauj kaub mov tshiab ces tos cov hau nqaij hau zaub rau ces tau. Cov nqaij tseem nyob rau tom no, tseem yuav hau nqaij, hau zaub no, hau nqaij hau zaub ces ua ub no kom tiav tag ces tej zaum ib pliag no xwb ces txiv hluas thiab Zib lawv tuaj na. Ces hnub no ces yog hnub ua tos hnub tag kis mus thiab hnub no tshoob na, tsis hauj lwm ntau ntau kuv me nkawd tsis khoom li. Coj nej mus saib rau tom no tsom tsom rau nej tau saib tias tom no los yeej tso ib co teeb puv nkaus tom no thiab. Sawv daws noj mov tag ces nyias kuj zoo so nyias thiab ces ib pliag no tos ua cov nrhiav lawv yias loj los ces yuav kib cov nqaij cov ntxuag no. Nyob tom kuv me. Tuaj me ais tog qis. Muab ceg dhau yog mam li nug kuv me os. Kuam qhiav yuav ua saw ntxuag yam no. Peb niag dub dub, dub dub, dub tej yav tej tej. Kuv hais phauj Awm xwb Thaij me kom phob pom phob mob siab. Thaij qhov kev, tag kis mam thaij me. Tag kis mam thaij kom zoo nkauj thiab li os. Ua tus pw ntug na, Ntxhoo tus los? Ntxhoo puas tuaj? laib ho. Mam li rov qab hu dua puas laib. Meb tug kuv thiab. Sim no kuv qhuav siab. Meb yog. Tas lauj, meej lauj. Tib neeg ces koj faib puas tsaug lwm noj puas tsaug lwm tab sis koj cov khoom tas xwb. Lawv tias koj puas yog poj Mes Kas los tim Mes Kas los. Pab los, tias koj los tim Mes Kas los yog. Pab niam tais txiv laus txiv hluas mus noj khau poob. Nyab Daus, nej puas noj khau poob? Nej ua coob no ntag nej tos cov khau poob. Mab laug, pais tsuag nej mam los. Los txog tsis tau nqaij noj, noj khau poob zoo mam los noj nqaij. Tam sim no ces lawv xa rooj xa taug no tuaj ces peb muab tub thiab thab laus nkawd muab cov rooj no suav no rau qhov tsis suav ces thaum lawv tuaj sau kiag ces lawv yuav tias xiam hais lub no ces yus laib them thiab. Tag dua phiab no los? Puas ntxim txaus noj na los? Yog kawg, nyag laib, kav sib khi xwb. Cov no ces cov nyab los, cov, muaj hais los cov nyab coob xwb na, ces phauj Vam Xyooj lawv sawv daws na tuaj pab kuv na, ua tsaug ntau ntau sawv daws. Nqaij npau heev li. Nyob tim Tais Yauj, tus npua nyob tim. Muaj loj kis lus, qhov roj li no na, nqaij ntau heev. 100 kis lus 5 lab, ib los 50 phav. Es lawv tuaj pom lawv tsis tias loj kawg zoo kawg. Ces neb mus tid neb cia pub kom txog xwb, kom muaj neeg tuaj yuav tshoob los. Tsis kawg ntawd xwb, neb yog tsis muaj neeg yuav los noj peb caug yus muab siv xwb no, yus twb tu los rau yus siv xwb. Muab tua ces koj mam muab sib ua kev roj. Tus ko mas ntshua lawv ib thoob rau, qhev niam ib tug ib tug. Loj loj tag tag, muab faib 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 sawv daws noj. Nrho tas los. Yuav ntxiv xwb. Rab diav do. Tam no ces yog kib ntxog. Tseem muab kib ntxog. Kib qhiav no yuav kib ntxog. No ces kib qhiav, kib dab tsi tauj dub yog kib ntxog. Kib tom no. Ua kawg ua ob loj kaub los? Loj kaub, lub yias me dhau yom. Yias me ces ua ob loj kaub kib. Tus no yog phoj qhua, tus cov tod yog mej qhua, tus no phoj qhua na. Hlob Yias nqa nqaij los no. Hlob Yias pom koj pheej, kuv pheej hais tias ua cas txawm tshuav cas niam hlob tsis tuaj ne na ha. Kuv pheej xav ntawd tas li, pom kiag koj tus mas kuv tias cas niam hlob tsis tuaj ne. Niam hlob tsis tuaj es kuv mam nco qab kuv ntawd, niam hlob twb muab tis niam hlob ya pais sav. Niam hlob chim, nej tsis hais niam hlob tsis tuaj. Kuv xav ib pliag pom nyab Tub, pom nyab Yeej, pom nyab Xav lawv sawv daws lawm ces kuv xav tias npab cas tsis pom niam hlob Yias ne. Ib yam tau pheej nco ntsoov twg ua noj ces niam hlob Yias yeej tuaj tas li na, Yias tuaj. Yuav ib tug niam hlob los ces tuaj. Nyob los nyob li na, kuv nws nrog yus nyob na. Kuv tshaj. Koj cia li tias kom niam hlob tso los, hlob Yias, hlob Yias pheej mus ib hmo ib hmo li. Niaj hnub mus, niaj hmo mus li yeej hais tsis mloog li lawm. Niam hlob tseem hnov koj ces niam hlob los tha thi no. Koj hais hnub no ces tag kis laib los nrog peb koom tshoob a. Koj hais kiag tam sim no ces ib pliag ces nws yuav pib nyoog. Yog hais kiag tag kis niam hlob tshwm plaws na. Ncav kawg, yog hais tam sim no ces yuav pib nyoog kiag tam sim no. Tuaj na. Ces poob nyiaj ntau dua. Zaub thiab mos. Niag npua no tseem kim tshaij niag nyuj. 15 lab. Lawv tus loj no thaum ntawd lawv mus noj tim 52 lawv hais 20 lab, lawv tseem laib yuav no lawm. Cov npua no noj tag ntau tiag tiag li os. Tus no tus quab yeej sam ntev los tib tug rog rog. Tus no yog kuv tus npua. Tus no ces wb tsis tshua nyob ces lub caij ua qos ces yuag yuag wb puav los nyob tau ib ntu no mas qab rog. Tsis muaj tus pub. Npua nyob tau txom txom nyem kawg, kuv twb tsis xav tu, kuv xav tias yuav muab siv thiab siv. Ob peb leeg tuaj saib yog lawv tias rog dhau, rog rog ces Ces lub sij hawm no peb kuj ua zaub ua mov siav tag ces tos vauv lawv tuaj xwb ces rau mov na. Ces peb tseem tos peb tug kwv tij nyob Phav Xaas tuaj txog mam rau mov. Ces vauv lawv twb tuaj txog lawm thiab, ces tseem tsis tau muab tsom rau hauv no na, tab sis kuv mam li tsom dua sib ntsib dua na.